Diretora Apoiu Diagnóstiku Terapéutiku Hospital Nasionál Guido Valadares hateten, daudaun ne'e ai-moruk pursentu 10 mak stock out iha Hospital Nasionál Guido Valadares, maibé sei la prejudika atendimentu loroloron. Diretora Apoiu Diagnóstiku Terapéutiku Hospital Nasionál Guido Valadares, Vidal de Jesus Lopes, informa, daudaun ne'e ai-moruk iha farmásia Hospital Nasionál pursentu 10 mak stock out, maibé sei la fó impaktu ba atendimentu Hospital Nasionál nian. Stock out ne'e ohin, bazeia ba relatóriu ne'ebé ha'u simu husi farmásia, ANJV nian katak stock out ai-moruk ba, stock out ai-moruk 10% i konsumáveis 8%. Lae, ne'e di'ak hela, ne'e 10% di'ak hela, kuandu mais de 20% ne'e ita alarma ona ita. Katak ida-ne'e ita presiza halo esforsu. Mas 10%, ne'e 10%, ita hein nafatin fornesimentu husi INFPM, karik sira kontinua fornese ho di'ak, stock ne'e bele estavel nafatin. Ai-moruk rins ho tensaun ne'e agora iha hela. Maski Diretora Apoiu Diagnóstiku Terapéutiku hatete katak, ai-moruk pursentu 10 stock out ne'e di'ak hela, maibé realidade ai-moruk item balu hanesan rins nian ho naran Tamsolin, stock mamuk, nune'e farmasista sira labele fó ba pasiente balu ne'ebé presiza ai-moruk ne'e. Antes ne'e Diretór Kompras INFPM, Sérgio Belo informa, stock jerál ai-moruk ne'ebé daudaun ne'e disponivel iha armazén Institutu Nasionál Farmásia no Produtu Médiku hamutuk pursentu 16, kompostu husi ai-moruk vitál, nesesáriu no esensiál, no mós ai-moruk item 15 ne'ebé sosa ho urjentemente. Daudaun ne'e ekipa migrasaun sei tahan hela iha aeroportu, tanba iha problema ho pagamentu taxa. Ekipa kobertura, GMN.